Bígí linn d'Ard-Seis na Nollag le linn Fleadh Feirste 2022. Ag tús an lae, beidh dua agus na bua na Gaeilge á phlé againn. Ansin beidh siamsaíocht againn ag déanamh camchuairt thart ar tithe tábhairne na Ceathrú Gaeltachta. Tá seoladh agus ceiliúradh ar Solas na nÓg ag titim amach anseo i nGael-Ionad Mhic Gill. Is í togra nuálach í Solas na nÓg atá ag obair le daoine óga le sainriachtanais trí mheán na Gaeilge. Tá muid ag eagrú Dúchas sa Cheol, Exploring the Place Names of Ulster agus ag amharc ar na logainmneacha agus an dlúthbhaint atá acu leis an cheol. Beidh ceolchoirm atá díolta amach againn le Andy Irvine ach chomh maith leis sin tá an taispeántas agus an leabharlann agus caifé s'againn foscailte mar is gnáth. Beidh an stiúideo taifeadta á sheoladh go hoifigiúil againn. Beidh agallamh mór na Nollag ar siúl. Agus craoladh beo ó lasadh shoilse na Nollag. Beidh plúr ceoil a bhuí le Cumann Ceoil Traidisiúnta Ollscoil Mhuire anseo gach lá ag am lóin insa chaifé le linn na fleidhe. Le linn Fleadh Feirste i mbliana táimid iontach tógtha go mbeimid ag seoladh clár cumasaithe úrnua de chuid Fís an Phobail i gcomhar le hOllscoil na Banríona agus an ESRC. Cultúrlann McAdam Ó Fiaich ag súil go mór lenár chéad taispeántas eile a oscailt, Brexit Sausage le Shiro Masuyama agus Estranged le Lorraine Cleary. So mar chuid de Fleadh Feirste 2022, beidh Ionad Uíbh Eachach agus eagraíochtaí pobail eile ag cur ollchiorcal comhrá ar fáil d'fhoghlaimeoirí ag gach leibhéal, ón bhunleibhéal go hardleibhéal, sa Chumann Chluain Ard. Tá muid ag súil go mór leis an gheamaireacht a chur ar ardán i gcomhar le Aisling Ghéar, Luath-Arena agus Pósadh an Phrionsa, atá scríofa ag John Boy Ó Muireagáin fá choinne na teaghlaigh agus scoileanna insa cheantar. Seo lainseáil leabhair a bheas againne sa Cheathrú Póilí, an Satharn an 3ú lá, Abair Amhrán, Tearmann na Mara de Jake Mac Siacais. Beidh Forbairt Feirste ag reáchtáil léacht agus dinnéar na Ceathrún Gaeltachta. I mbliana beidh an tOirmhinneach Máirtín Mac Niallais ó Bhaile Cíll i Ballymena ag tabhairt na léachta. Taispeánfaidh Glór na Móna scannán nua darb ainm Faoi Scáth an tSléibhe, A Beautiful Place, ag léiriú cuid de na scéalta spreagúla sin. Agus fá deireadh an Fleadh beidh lá teaghlaigh speisialta againn le Pluais Daidí na Nollag, seoladh leabhar úr nua leis an Taifead Mhór agus lasfaidh muid soilsí na Ceathrú Gaeltachta leis an laoch beag Daithí Mac Gabhann agus an Dream Dearg.